Craigslist. Agam. Agam. Agit. Agit. Ecce. Ecce. Egge. Ecce. Agam. Agam. Agit. Agit. Ecce. Ecce. Egge. Ecce. Agam. Agam. Agit. Agit. Ecce. Ecce. Egge. Ecce. Kadisha. Is cúpan lán é. Cé ó bhfuil cúpán lán ige. Cé ó bhfuil cúpán lán ige. Tá cúpán lán agit. Agit. Tá cúpán lán agit. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Cé ó bhfuil an cúpán fáilimh ige. Tá cúpán fáilimh agam. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Cé ó bhfuil an cúpán fáilimh ige. Tá an cúpán fáilimh ige. Ige. Ecce. Misha, tusa. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Cé ó bhfuil an cúpán fáilimh ige. Tá an cúpán fáilimh agit. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Cé ó bhfuil an cúpán fáilimh ige. Tá an cúpán fáilimh agam. Cad é seo? Is cúpán lán é. Cé ó bhfuil an cúpán lán ige. Tá cúpán lán ige. Missa? Tusa? Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Cé ó bhfuil an cúpán fáilimh ige. Ecce. Tá an cúpán fáilimh agit. Cad é seo? Is cúpán lán é. Cé ó bhfuil an cúpán lán ige. Ecce. Tá an cúpán lán agam. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Cé ó bhfuil an cúpán fáilimh ige. Tá an cúpán fáilimh ige. Misha, tusa. Fourth cup. How about? Yeah, there we go. Okay. Cad é seo? Is cúpán lán é. Cé ó bhfuil an cúpán lán ige. Tá cúpán lán agit. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Cé ó bhfuil an cúpán fáilimh ige. Tá an cúpán fáilimh ige. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Cé ó bhfuil an cúpán fáilimh ige. Tá an cúpán fáilimh agam. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Cé ó bhfuil an cúpán fáilimh ige. Tá an cúpán fáilimh ige. Misha, tusa. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Cé ó bhfuil an cúpán fáilimh ige. Tá an cúpán fáilimh agit.
Cad é seo is cúpán fálamh é. Cé a bhfuil an cúpán fálamh aige? Tá an cúpán fála aice. Cad é seo is cúpán lán é. Cé a bhfuil an cúpán lán aige? Tá an cúpán lán agam. Cad é seo is cúpán fálamh é. Cé a bhfuil an cúpán fála aige? Tá an cúpán fálamh aige. How fascinating!